It's fun! His sound is amazing! Hello! សួស្តី ខ្ញុំឈ្មោះវឌ្ឍនា អ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែស្តាប់កម្មវិធី English is Fun ភាសាអង់គ្លេសគឺរីករាយ នេះគឺជាកម្មវិធីទី2ហើយនៅក្នុងវគ្គសិក្សារបស់យើង នៅក្នុងកម្មវិធីទី1យើងបានរៀនអំពីរបៀបនៃការនិយាយសួស្តីនិងការសួររកឈ្មោះមនុស្សឯទៀត ហើយយើងក៏បានជួបមិត្ត2នាក់ដែរ គឺមួយមកពីប្រទេសអង់គ្លេសនិងមួយទៀតមកពីប្រទេសកម្ពុជា តើអ្នកទាំងអស់គ្នានៅចាំឈ្មោះរបស់ពួកគេទេ? Hello, I'm Tom.Hello, I'm Devi. មុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមរៀននៅមេរៀនថ្មីសម្រាប់ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់នៅការសន្ទនារបស់ពួកគេកាលពីកម្មវិធីមុនម្ដងទៀតសិន Hello. Hi. What's your name? I'm Devi. What's your name? I'm Tom. ចាំទេនៅក្នុងកម្មវិធីនេះវាសំខាន់ណាស់ដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវនិយាយជាមួយខ្ញុំជាពិសេសនៅពេលដែលខ្ញុំសួរទោះបីជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចេះភាសាអង់គ្លេសខ្លះហើយក៏ដោយក៏វាអាចជួយអ្នកបង្កើននៅការបញ្ចេញសំឡេងឲ្យបានត្រឹមត្រូវដែរអញ្ចឹងប្រសិនបើអ្នកចង់សួរឈ្មោះនរណាម្នាក់តើអ្នកត្រូវសួរដូចម្ដេច What's your name? ត្រឹមត្រូវចុះប្រសិនបើមាននរណាម្នាក់សួរសំណួរបែបនេះមកកាន់អ្នកតើអ្នកឆ្លើយតបយ៉ាងម៉េច My name's Tom. I'm Tom.ប្រសើរណាស់ឥឡូវនេះសូមត្រៀមខ្លួនដើម្បីសិក្សានៅភាសាអង់គ្លេសថ្មីៗបន្តទៀតដូច្នេះតើអ្វីខ្លះដែលយើងនឹងទៅរៀននៅថ្ងៃនេះគឺរៀនអំពីរបៀបនៃការសួររកទីកន្លែងដែលមនុស្សម្នាក់មកនឹងនិយាយថាតើអ្នកមកពីប្រទេសណាតើអ្នកស្គាល់ពាក្យនេះទេ Cambodia Cambodia ត្រឹមត្រូវហើយគឺកម្ពុជាដូច្នេះប្រសិនបើខ្ញុំសួរអ្នកថាតើអ្នកមកពីប្រទេសណាតើអ្នកត្រូវឆ្លើយយ៉ាងម៉េចឥឡូវសូមស្ដាប់ថមនិងទេវីនិយាយជាភាសាអង់គ្លេសម្ដងកុំបារម្ភអីប្រសិនបើអ្នកមិនយល់ខ្ញុំនឹងពន្យល់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅពេលបន្តិចទៀតនេះជាដំបូងសូមស្ដាប់សិនWhere are you from? I'm from England. Where are you from? I'm from Cambodia. តើយ៉ាងម៉េចដែរ?សូមស្ដាប់ម្ដងទៀត. Where are you from? I'm from England. Where are you from? I'm from Cambodia. មានអារម្មណ៍ថាដូចជាពិបាកណាស់មែនទេ?មិនអីទេ.ខ្ញុំនឹងបញ្ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នា.ហើយបន្តពីកម្មវិធីនេះទៅ,អ្នកក៏មានឱកាសអនុវត្តដោយខ្លួនឯងបានដែរ. Learn.បានសកសាអូខេអញ្ចឹងបើចង់ដឹងថានរណាម្នាក់មកពីប្រទេសណាអ្នកត្រូវសួរសំណួរដូចនេះ Where are you from? តើអ្នកមកពីប្រទេសណាតោះស្ដាប់ថមនិយាយម្ដងមួយពាក្យម្ដងមួយពាក្យ Where are you from? Where are you from?Where មានន័យថាឯណា are គឺ you អ្នកនិង from មកពីដោយដែលអ្នកបានលឺអញ្ចឹងថាពីទាំងអស់នេះវាមិនមានលំដាប់លំដោយដោយភាសាខ្មែរទេដូច្នេះចូលយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើឃ្លាទាំងមូលជាភាសាអង់គ្លេសវិញសូមថាជាមួយខ្ញុំ Where are you from សូមម្ដងទៀត Where are you fromWhere are you from? ល្អណាស់ឥឡូវសូមស្ដាប់នៅអ្នកទាំងអស់នេះឆ្លើយថាតើពួកគេមកពីប្រទេសណាខ្លះ I'm from Cambodia. I'm from France. I'm from China. យើងធ្លាប់បានឮពាក្យនេះ I'm នៅក្នុងកម្មវិធីទី1រួចមកហើយមានន័យថាខ្ញុំគឺហើយ from មានន័យថាមកពី I'm from ប្រែថាខ្ញុំមកពីឥឡូវសូមស្ដាប់ហើយថាតាម I'm from I'm from I'm from England ខ្ញុំមកពីប្រទេសអង់គ្លេសឥឡូវដល់វេនរបស់អ្នកម្ដងសាកល្បងឆ្លើយមកខ្ញុំណា Where are you from? I'm from Cambodia
Lo na, som tha tam khnyom. I'm from Cambodia. Nea ko ai chai nung som nua. Where are you from? Chi muoi chmuo ti krong rư ko khaet dai chi ti konlai kamnat robos nea ko ban dai. Inchang som sdap tha ta puok ke teang os ni mok pi konlai na. I'm from Ratanakiri province. I'm from Bat Dambong. I'm from Prey Veng province. Ta ban lư piek bon top pi Prey Veng te? I'm from Prey Veng province. Province mean nei tha khaet. Cham tha tam khnyom. Province. Inchang ta neak mok pi khaet muoy na neak knong Prey Dichea Nachak Kampuchea. Lo na ai lou neak ai nyei ban hai. Yeung ban rian ampi ka suor rok ti konlaing dai manuh tu teu mok ning ka chlai. Hai som chea yem anuvot neak ka santhanea nih chmuoy mot robos neak. Where are you from? I'm from England. Where are you from? I'm from Cambodia. On the street. Tam dong phleu. Pen ni jeung chot te tam phleu satherana dambei oy jeung aich lue somleng chon borateh veng mdaong. Doy neak dang srap hai, prateh Kampuchea totuol phnieu tesachor rop lien neak, dae neak tieng nuh mok tosana prasat Angkor Wat, ka roh nau robos prachea chon neu Phnom Penh. Nâng nơi tam phung sọc chị đàm. Nâng bây ní thông cùng phương tay nỉ dây từ căn phía tới cho mua chùm nuồn. Có nâng xua phụ kê tha. What's your name? Hai nâng. Where are you from? Xong sắp nơi bà tê đã phụ kê một. What's your name? My name is Karen. Where are you from? I'm from England. What's your name? My name's Joe. Where are you from? I'm from Australia. What's your name? My name is Anne. Where are you from? I'm from France. Ta neak ban lue chamlai robos puok ke te? England kư prateh Angle, Australia prateh Australie, nang France prateh Barang. I'm from England. I'm from Australia. I'm from France. Neak teang os khnea ko skol piek tha Cambodia dae kư prateh Kampuchea. Ai lai ni dol veng neak mdaong hai, khnyom som suor neak tha what's your name? Where are you from? Chlai ban lo, pe ni neak aich nai nom khluon ai chea visa angle ban hai. Som anuvot vea neu pe dae neak aich thveu ban. What's your name? My name is Karen. Where are you from? I'm from England. What's your name? My name's Joe. Where are you from? I'm from Australia. What's your name? My name is Anne. Where are you from? I'm from France. English is fun. Rian ban chang samlaing. Sound. Ai lai ni chou ma da vek bontop kư sou samleng robos phisa angle. Ni kư chi phnaik muoy dae puok yeung nung chuoy bongkan neu ka bancheing samleng nei phisa angle robos neak. Dambei chuoy khnyom knong ka ngie ni, khnyom min Thom neu knong bontop sai srap. Hello Vatana. Hello Thom. Inchang ta pi avay dae yeung nung leuk yok mok nigei neu thngai ni? Province. Province. Province? Ta neak nei cham pi ni te? Som sdap neu prayok muoy ni, vea nung thveu oy neak neu khoeng lang veng. I'm from Prey Veng province. Neu khoeng neu? Province mean nei tha khaet. Som sdap hai tha tam Thom. Province. Mean prachea chon khmae yeung chi chran dae chuop banha knong ka nigei piek province ni oy ban tram trâu. Som sdap neu manuh muoy chumnuon dae nigei piek ni mon ban tram trâu. Province. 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 Ai lai ni sdap neu phiep khok khnie neu pe dae Thom nigei piek ni. Province. Ta neak ban lue pi phiep khok khnie dae te? Kư mean samleng muoy neu khang chong piek. Som sdap mdaong tiet. Province. Province. Ai lai ni puok yeung rian bancheing samleng tieng os khnie. Som tha tam Thom. Province.
Bên sống khăn nát nơi khăn ông ca nị dễ bị môi ở bàn bình lình, bật dân bảo mình chấn, chôn bò tê và hai chị đạp mình dơ tê. Ở lời nít bộ dơ nông khăn thơ ca và cột bật chênh lơ ca bình chênh xâm lên bên mặt đòn. Nẹ nâng lưu mà nụ bày bốn nẹ nị dễ thà, province môi nát đại bộ kê mộc. Được chứ nét xong bạp khi ông phong thà, tác bộ kê bình chênh xâm lên trời được ớt. I'm from Ratanakiri province. I'm from Ratanakiri province. Chà, tạm tài hai, cho nẹ bằng tọp tiết. I'm from Kompot province. I'm from Kompot province. Chà, môi nâng có tạm tài đai, cho nẹ bằng tọp. I'm from Krachek province. I'm from Krachek province. Tê, mình tạm tài tê, xong nẹ môi tiết. I'm from Pravihir province. I'm from Pravihir province. Tê, môi ní có mình trăm tới đây. Ấy lời ní ốp bà mà tha, nẹ mô bị khát xìm riệp. Ta nẹ nâng nị dây dàng mất. Châm lái cư, I'm from Siem Reap province. Ta nẹ nị dây tha, province? Rồi có province. Lỡ nè, ấy lời ní xong nè trong trăm tha. Nó bị đầy nè nè dây bị mua chìa phía xa ẩn lế. Nè trăm bắt tay tay nè dây ở bán bình lình. Bật dân bảo mình được chứ nó. Chôn bò được tết và hai chị sạm mình dơ tê. English is fun! ជួបជាមួយខ្ញុំចា៎ឥឡូវនេះដល់ពេលដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវរំលឹកឡើងវិញនៅអ្វីដែលបានរៀននៅថ្ងៃនេះខ្ញុំនិងនិយាយជាភាសាខ្មែរហើយអ្នកទាំងអស់គ្នានិងនិយាយជាភាសាអង់គ្លេសដោយមានភ្លេងអមជាមួយដែរបន្ទាប់ពីអ្នកទាំងអស់គ្នានិយាយអ្នកនឹងឮទេវីនិយាយពាក្យឬឃ្លាដែលត្រឹមត្រូវហើយអ្នកអាចថាតាមគាត់ត្រៀមខ្លួនរួចនៅតើអ្នកមកពីណា Where are you from? ខ្ញុំ មក ពី ទី ក្រុង ភ្នំ ពេញ I'm from Phnom Penh. ខ្ញុំ មក ពី ខេត្ត បាត់ ដំបង I'm from Bat Dombong province. តើ អ្នក ឈ្មោះ អ្វី? What's your name? Khnyom kư Tevi. I'm Tevi. Ta nè nơi chăm được biếp khnong ca nè dì biếp môi ni tế. Biếp thả khát. Robin. Chóp rô tê tiền bay ni vinh. Campuchia Cambodia Barang France Chân China Chị trong cái này, ta nè nơi chăm biệt thà England, phía xa khoai phải thay dần mất ចា៎ប្រែថាប្រទេសអង់គ្លេសធ្វើបានល្អណាស់អ្នករៀនបានច្រើនកុសលនៅថ្ងៃនេះ English is fun. Keep practicing. And what phong? ចា៎មុននឹងកម្មវិធីយើងបញ្ចប់សូមអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់នៅគន្លឹះខ្លីៗ ក្នុងការរៀនភាសាអង់គ្លេសពីលោកគ្រូសុធី Hello លោកគ្រូសុធី Hello តើថ្ងៃនេះពួកយើងនឹងដឹងនៅគន្លឹះអ្វីទៅ បើសិនបងប្អូនចង់រៀនភាសាអង់គ្លេស ខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនធ្វើការអនុវត្តជាមួយអ្នកដទៃអាចជាមិត្តភក្តិឬបងប្អូនអាចអនុវត្តជាមួយនឹងជនបរទេសរឹតតែប្រសើរប៉ុន្តែកុំភ្លេចគឺការអនុវត្តសំខាន់បំផុតក្នុងការរៀនភាសាអង់គ្លេសចា៎នៅពេលនេះខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះការយកចិត្តទុកដាក់ស្ដាប់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់គ្នាបានចេះនៅភាសាអង់គ្លេសថ្មីៗហើយក៏ចូលចិត្តរៀនផងដែរ
Sôm chọn chăm tha, nét tên này dây biệt này mùi này mùi này phía xa ổng lê ở bàn phình linh. Ủa tí hót đôi chữ biệt tha, province. Để chân này, goodbye phía nhóm, phía Tom, TV, năng lực rưu sụp thi. Bye. Bye. Goodbye. Bye. Phía xa ổng lê cư rị rí, phát đau BBC Learning English. Tam rồi dạy ông ca BBC World Service Trust nâng ốc thông thạc bị ca đòi mô nịt thị chấp bốn xác ca cho môi nâng ông ca mình đồ quầm trô ca ọp rộng kỳ dô nà.